Masang lai hin thinglhang kho khat ana um in, hiche kho hi in 50 tobang ana cheng un ahi. Hinlah haosapi le haosapu hi mi hoitho tah le kiloupi sah tah, Pathen helouva hinkho mang ana hi lhon in, gin le ja jong mi nei hon lou ana hi hon in, chapa pasal nga anei hon in, nei le gouva kisong tah te ahiuvin ahi. Hiche kho mite hi natoh a kivah thinglhang lei bol mi ahiuvin, pasal hon sakap, gamlen, ngamat abol un, numei ten lou lho, thingpoh, chule in natoh ho abol jiuvin ahi. Haosate chapa pasal nga ho jong themjil dingin gam choma anu le apan aneo a pat ana koidoh hon ahitai. Hinlah ucha pasal nga ho hi anu le apa banga hinkho mang ahi un, themjilna mun a jong mi toh kidel jing, mi toh kina jing a hinkho aman u ahi. Phat ahung che che in kum lhun kum hei mang din akho uva ahung doh tauvin, haosate cha ahi jeh un, akam nom un, aham hoitho un, koima kichat jong anei pouve. Nilhah khat hi khosung golnop abol tauvin, la kitetna aum in, lasa jouse jong chu ucha nga ho chun angainom aumsah pouvin, totnan amanpeh uvin ahi. Hiche kho a hin meithai khat acheng in, ama chun cha numei kum 10 bep khat anei ahin, achanu toh genthei tah a kivah ahi. Lou vah teng jongle, lou lenpi tahtah avah jou ji pon, hijongle meithai Pathen gingtah a achanu ahinkho khah a, Pathen thu a ahinkho khah jing ahi. Hiche jan golnop la kitetna hin, hiche meithainu chanu, chapangnu chun Pathen vahchoi la mitsing puma ahin sah hin, mipi athip chet tan. Hinlah haosapu chapa alenpen pa hin, mipi lah a konin ahin samin, na lasah angei vangin, na sangkhol chu alui val e ahin tin ahile, apao dan chu mipin angainom pon, ahinlah koiman ima asei ngam um pon ahi. Golnop kichai jin chapangnun jong janin anu koma kap pumin aseiyin, Ven he nu, ipi dinga eini hi banga genthei ja Pathen in eisem hon ahidem? Kei jong kaloi kagolte banga hinkho nom kaman nom e. Von hoihoi, athah thah kakivon nom e he nu. Ipi isuhkhel lomlom a, hibanga hi mi lah a jumna kamu hitam, tin akap tan ahi. Anun jong apuna valin mitlhi pumin, Boinu, ven, leiset le asunga um thil jouse hi Pathen a ahi. Alunglhaina a hinkho naman jing a, Pathen chu naloupisah jing a ahile, thil jouse hi ama a ahi. Nikhat le haosate sanga loupi jo a jong nahin koi thei ahi, atipeh tan ahi. Jingkho ahung vah tan, meithaite nucha jong lou lho din avaikon hon tan. Hiche nikho hin haosapu chapate jong gamleng sakap din akigo un, akipatdoh tauve. Sun nilhum in gam aleng un, ahinlah sa khatcha akap pouvin. Ahung vale le uva ahile, meithaite nucha lou lhona mun chu ahin mudoh tauvin. Buh sunga atouvun, buh kisah dan ho chu aveuvin, anuisat nun achoh lah lah jeng tauve. Meithainun jong achanu komin, Boinu, kadang achah e, buh sunga tui kam ni ham chabel a um nalai jinte, che inlang gadom in, atin. Chapangnu jong tui dom dinga ahung le, haosate chapa ho chun ana donchai kit tauvin ahi. Hichun alenpen pan hitin ahin seije, Nangnu hi jana lasa chu nahi ham, atile, Henge he o, ipi ti ham, tin adonbut in. Akalmil a nahung dindoh ding teng, von thah dom hin kivon jin, haosate nasumin se vale, atin, anuipoh lah lah jeng kit tauvin. Chapangnu jong sei ding helouvin amitlhi amom tittet jeng tan ahi. He o ven, nikhat le Pathen in kei jong phatthei eiboh ding ahije, thil jouse hi Pathen a ahi, tin adonbut tan ahi. Haosapu chapa aneopen pa jong chu kum 10 bep, kho helou ahi vangin, thu kisei chu agel le kidang asan, a upa ahin phoh tan. He o, mi hiti chun hause hih in, najachatpi le nangin athah chohpeh tangem, atin ahile, alenpen pan jong ajachat manin, chapang in mi deichat jeh nahet ham, kithip in, kei bon kum 19 kihita a, koima kadei kimu nailou, nabeng pohsot inge, tin totnopnan aneiyin, hitichun anui kit tauvin, meithainu buh chu asuhchimpeh lo tauvin ahi. Ahinlah sah aphat louvin adalha kit tauvin, meithaite nuchan jong seibe ding neilouvin thipbeh in aum lhon tan ahi. Phat ahung che che in haosapu chapate chu school kai phat ahung lhing kit tan, ache kit tauvin. Hichun khomi ho chu akihouvun, ana vah val e, ana vah sel e, hung kile kit da taleu pha ahije. Amaho hung doh teng inei ilou chunga jong thu akinei jou ji pon. Hicheho hung khandoh ding vang tin akingaise mama jeng tauvin ahi. Meithainun jong achanu komin, Boi, ven, kei la kum sotpi hing ding jong kahi tapon, mihem hinkho seithei ahipon, phulou helouva thina bang khat kahin nei khah le, nakinepna ding jong aumpon, kanung le Pathen lhaso louva hinkho hin mang inlang, napaneo koma na um ding ahije, atipeh tan ahi. Phat ahung che che in meithainu jong ateh lheh tan, achanu jong kum 14 ahin pha tan, Pathen in phatthei ahin boh in, amelhoi dan chu amu jousen avechim thei pon. Hiti hin anu atha alhasam tah jeh in, ama thahat in ahung incheng pan lhon tan. Khosung mi jousen angailu uvin, Pathen hemi ahi jeh in, jana neitah in ahoupi un, ahebol uvin ahi. Hiche laitah hin haosapi in jong meithainu koma, nachanu hi thaguma na natohsah sangin, ka in a um hen lang, an hon, tuithal, vonsop, kong le bel ho sutheng in pang hen, aneh apon ken chohpeh ingting, athaman sum ana pe nange, tuni mama le hung um pan tahen, tin adalha tan ahi. Meithainu jong akigel tan, sollou ding la akichan, chanu khat seh seh anei, mi in a um ding agel thei pon, hichun achanu akouvin, Boinu, apha ding hile, ase ding hile, ga um phot phot tan, ajo le imasang boilo inte, ati tan ahi. Achanun jong adonbut in, Henu, che in nati jeh in che inge, Pathen in eiumpi poupou le hoilai mun hijongle olmo ponge, atin. Anu ngaitah dalhan haosapi thupeh dungjuiyin haosate in a soh dingin aga um tan ahi. Haosapu chate jong suti ahung kit tauvin, agolhang gam tauvin. In ahung lhun leu numeinu ahin mudoh tauvin ahi. Hoi asa soh kei uvin, khatchan meithainu cha ahi lam ahedoh tapouvin ahi. Alenpen pan alungthim in akijen sel e ati pan tan ahi. Hinlah achaloh dan, amihoupi dan chu akitup in, umdan themtah ahi jeh chun aneopen pan meithainu cha hi din agingmo in, anu agadong tan. Henu, in a um khu koi ham, atile anun jong, Sohnu hichu boipu, ahin ti tan. Achapan jong, Koite ham, atile meithainu cha ahije ahin tipeh tan ahi. Hichun achapan jong, Ahile henu, in a lesol tan, ati tan ahi. Anun jong, Ipi dinga em, eisasah uva sum lo a hung hichu me, ati kit tan ahi. Achapa chun agel le, alung asen, a u te, anu apa ho lah a aum ding chu apuna lheh e. Hinlah alona jeh ahechom pon, avelhi jing tho tan ahi. Itile kanu le kapa, ka u te a konin kagamlatsah thei dem, tin tohgon agong jing tan ahi. Jan khat chu numeinun jong abol ding jouse achaijin, haosapi koma, Hepi, ven ka duty jouse kachai tan. Ka in a che ingting, kanu koma kichol inge, jingkah matah le hung kit nange, ati tai. Haosapi jong ahung kisen jah in, Ipi ham naboina, sum lah nagot jat kapen, koima napot lou ding ahije, ati tai. Hichun akihouna hon chu achaten ahin jadoh un, meithainu cha ahi ahet phat un, athanom thei lheh uve. Apha e, i kilo le ipi khoh ding ham, achung thu sei ding bon umlou. Ama khu la ahoi keijin, nungah lhing hile pha dinga, tin asei pan kit tauvin ahi. Numeinun jong haosapi anel ngamlou jeh in aumden tan. Jan pung 10 ahi phat in alenpen pan a room a tui hin dom in, tin akouvin. Amanu jong kicha pumin tui agapen ahile, ahin pum mat tan. Khatnu jong atija val in apen jah jeng le, haosapin ahin jan, ahung vet le achapa toh ana kisau sau ahin mun. Ahung lut in, Numei chavai, soh nahile soh umin kiumin. Ipi ham jan laitah a pasal room a na um, tin asam a amanin ahin kaidoh tai. Nang meithai cha tia kalungset le aval val a na um got ham? Tujan mama nanu kipuijin lang, khosung nadalhah ding ahije, atipeh tan ahi. Hichun haosapi in numei chapangnu chu athil um ji dan jong seithei lou khop jen in ahin kaidoh tan. Ajan jan in anu toh akipat hon in khosung adalha lhon tan ahi. Jan in lele chol tah in muthim noija anu tehsepi toh lam ahin jot laijin, anu lunggel asang val in lampi a anu alhu den tan. Henu, i nati ham, atile anun, Boinu, kana seipeh cheng chu hin sumil hih in. Napa neo kom jon in lang che tan ong, ven kaphat alhing tai. Hilai muna gamsa hon kalungdamsah nia akaithang louna diuvin, lei kosung khat a neiheng lun in lang, kachunga thiaboh neikhu in, tin ahaina hu abeijin atan tan ahi. Numei chapangnu jong atijat toh, anun adalhah kit toh, angol bangin anu long chunga chun akap khop sen in, kotong khat ahol in, hiche sunga chun anu lungdamsa chu akoijin, anu sei bangin nado akhokhum tan ahi. Chapangnun jong anu lungdamsa chu kohom sunga akoi jou hin, lungdon le kichatnan adim jeng tai. Alungkham a lhilung puma aum laijin, anun adam lai a ana thumop ho ahin geldoh in. Hichun ama jong Pathen koma ataovin lungmonna chun adimset jeng jo tan ahi. Amen ahin tia amit ahin hadoh chun, akoma car thupi tah khat ana kinga amu tai. Hichun ama jong adingdoh in, kiphalam pumin car sung chu agah vet le, nupa ni thupi tah a kisem mihao tah hile kilom ana umin, ama jong ima seilouvin agah kinungle got le, Boinu, tia kikou ogin agah jan, ahung kinunghei le, upa pa chun, Hung lut in, hung touvin, kei napa neo kahi je, tin ahin seitan. Hichun amanu jong akipah valin Pathen athangvah tan ahi. Hepa, iti hilaiya kaum nahet ham? Chule kei iti neihet ham? tin adong tan ahile, apa neo in jong adonbut in, Nakhoho khat toh kakimuto in, nahinkho mandan hon hahsatna thu kana ja a, nanu toh nangni puidoh dinga kahung hon le, khosung nana dalhah hon thu kaga ja hon in, jan laija hi keinin jong lungdong puma kahin hol jing hon nahi. Tunia pat nomtah a nanu neo toh kei koma naum ding, nadeidei kachohpeh hon ding ahije, atipeh in. Hitichun anu neo le apa neo toh anu lung chu avuidoh uvin, in lam jon in apa neo te in lama um dingin ache tauvin ahi. Numei chapang nu jong apa neo teni koma ahung um le ahoina kah in atuitui ahin neh le ahoi cheh cheh jeng tan, amel hoina gamtin ahung kithang tan. Phat le nikho che dungjuijin ahung khanglen in nungah melhoi tah ahung soh tan ahi. Apa neo in, Boinu, namel ahoi lheh in kingaipi nanei kha em? tin adong tan ahile, numeinun jong, Hepa, kaneipoi, ati tan. Hichun apa neo in, Boinu, chingthei tah in um inlang, ken nadinga pha khat kahen, aphat ahi teng kaseipeh ding nahi je. Mihon nahin ngai untin, nahin dei jongleu, kathusei hi ana kiching jingin, ati. Numeinu jong apa thusei chu aching jingin, Pathen geldoh pumin hinkho amang jingin, hijeh hin amanu ding hin thil jouse alampipi ahung umin, ahinkho kikhelnu, malaija mivaichanu, loubolnu chu mihaosa cha asoh in, mihet, mimelhoi pen ahung soh in, ama din ahinkho chu akiledoh tan, kipah tah in hinkho ahin mang tan ahi. Lasa them tah nungah ama ahile, apa neo in amin jong akhelpeh in, amin dingin Kathy asah tan ahi. Hiche laitah hin, apa neo hi anatohna a, a officer pau hin, a birthday nikho mang din ahin kou tan ahi. Hotel thupi tah muna man ding ahi jeh in, lasa them jong hin hol in tin asei in. Hichun apa neo in jong Kathy kom in, Boinu, tuni lasa dingin kapui nom e, hung kigong in, tin aseipeh tan. Kathy jong ahoina thei toh min akisem in, apa neo toh car sunga touvin, hotel mun lam ajon hon tan ahi. Hichun program ahung kipan in, officer pa birthday thilpeh ho apeuvin, neh di don di ho aneuvin, mipi chu nom asa lheh jeng tauve. Hichun officer pun jong, Lasa din nahin pui lou ham, atin ahile, Kahin pui je, atin. Hoija um ham, koudoh inlang, mipi masanga hin la hin sa hen. Chutile kin kibol hi lolhing ding ahi je, ati tan. Hichun Kathy apa neo jong mipi lah a ahung houlim in, achanun la khat present ahin bol din mipi lah a pat in ahin koudoh tan ahi. Kathy jong ahung kipatdoh in, mipi masanga ahung din chun, husa jouse athip del tan, amu jouse chun amelhoi chu kidang asa un, adeh a birthday neipa, birthday bolpa, officer pa hin mitphe louvin ana ve den jeng tan ahi. Kathy jong la ahin pan tan ahile, mi chun angainom thei lheh un, asah jou chun mipi ao sot sot jeng un ahi. Hichun officer pan kipa man in present tampi abol tan ahi. Kin kichai hin gollhang ho chun kimupi din atem un, hinlah Kathy in vang apa neo chu lha louvin atuhchah jeng in, in lam ahin jon hon tai. Jan khat hi hiche officer pa chun Kathy pa phone ahin bol in, hiti hin ahin sei tai. Cha nanei lou ham kati le, hibang melhoi aguh a nanei jeh a hi seidoh louva na um ham? Kei dinga na it jeh hinte na. Hijongle kei jong Pathen hemi kahi nan, lung-op kaina ding ima umpoi. Ven, nachanu khu kamu nia pat in kahinkho akikhel e, nei phalpeh thei ding ham, tin ahin thum tan ahi. Kathy jong apan ahin kouvin aseipeh tai. Boinu, kana sei jing chu officer pa chu ahi je. Gollhang chapang lekha them ahi jeh in, kei sanga neo hijongle, keiho officer chu ahi mai tan. Pathen hemi ahin, nang dinga kana gel pa chu ahi je. Iti nagel em, tin adong tan ahi. Hichun Kathy in apa adonbut in, Hepa, kathina din nei solpon nate. Kei sanga nang kapa in, kamalam din namu sao joh ding ahi joi. Kana taona chu ahile, Pathen, kahinkho a kachenkhompi ding, kaji dingin nangma ging mi kadei je, tia thohhat tah a tao jing kahin, tuhin aguilhung tai, ati. Hichun apa neo jong akipah lheh in, officer pa toh kinopto dungjui in, dan thenga kichenna anei hon in, Kathy thohhat tah le lunglha louva ana tao jing jeh in, officer pa jinu ahitai. Hitichun Pathen ging jing pumin hinkho ahin mang jingin, anu lhan sem din ahin gong in, thinglhang kho ahin dalhahna mun chun, anu hetjing na dingin song loupi tah aphut in, lhang sunga mipi jouse akouvin, nehkhom abol in, tehse meithai ho anu hetjing nan thilpeh tampi apen ahi. Athilbol umchan ho chu haosapin amun, Kathy aneo laija ana bolna ho ageldoh in, kap pumpum in ngaidam akithum in apenthah lo tan ahi. Achapate ahin akisih thei lheh un ahi. Kathy in hitin asei in, kaneo a pat neina sin uva, kahahsatna ho jouse neina vet jeh un kakipah e. Tunin phat chesa ibol khel ho kingaidam u hitin, Pathen kom bel jo u hite, tin asei chai jin, haosate chu alung aha toh khah dehset in, ahinkho akikhel lo tan ahi. Haosapu in jong, kei haosa kahin, Pathen kahet lou jeh in, kagamsung le kakhosung akhangtou jou pon, kakinepna kachapa alenpen pa jong kachan lo tai. Tunin meithainu cha Kathy in Pathen hejinga hinkho aman jeh in, mi loupi asuh tan. Tunin ken jong kajo chan in Pathen akipe tange, tin mipi lah a phonna anei jin, lhansong phonna jong akichai tan ahi. Kathy jong in a ahung kile in, ajipa toh nomsa tah in achengkhom tan ahi. Thusim chu hichan in akichai tai.